Shalom dan selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan mendengarkan cerita tentang Petrus di rumah Cornelius. Sebelum kita mendengarkan cerita ini, saya ingin menyampaikan sedikit cerita tentang Allah tidak memilih kasih. Apa maksudnya Allah tidak memilih kasih? Sebagai contoh, bagi kita yang tinggal di Sabah, kanak-kanak yang berbangsa, dusun, atau rungus, ataupun murut, dan bagi mereka yang tinggal di Sarawak, bagi kanak-kanak orang Iban, Bidayu, ataupun orang Ulu Sarawak, ataupun kanak-kanak yang berbangsa China, ataupun India, dan juga kanak-kanak orang asli, ketahuilah bahwa Allah tetap mengasihi kita, siapapun kita, apapun bangsa kita, Allah tetap mengasihi kita. Allah juga mengasihi yang miskin dan yang kaya, orang muda dan yang tua. Dan hanya satu yang Tuhan mau dari kita, yaitu kita mengenal Yesus dan diselamatkan oleh Yesus. Seperti contoh juga, di negeri tempat Yesus tinggal, terdapat orang dari pelbagai bangsa. Kebanyakan mereka adalah orang Yahudi. Kemudian ada orang dari Samaria yang tidak disukai oleh bangsa Yahudi. Mereka juga tidak akan melalui wilayah Samaria. Dan sudah tentu, tiada seorang pun yang menyukai orang Roma, karena mereka telah menakluk dan menjajahi negeri itu. Mereka menyembah Tuhan-Tuhan lain dan tidak mengenali Allah Maha Esa yang benar. Tetapi Allah mengasihi orang Yahudi dan juga mengasihi orang Samaria dan turut mengasihi orang Roma dan mahu mereka belajar dan mengenali Allah dan Tuhan Yesus. Mari kita mendengarkan cerita tentang Petrus di rumah Cornelius. Di Kaisaria tinggal seorang tentara yang bernama Cornelius. Dia mengetuai 100 orang askar yang mengawal kota. Dahulu, Cornelius dia menyembah patung dewa-dewi Roma. Tetapi di Kaisaria, dia telah melihat orang Yahudi berdoa kepada Allah yang hidup, yang telah mencipta langit dan bumi. Oleh itu, si Cornelius dan keluarganya mula berdoa kepada Allah yang hidup. Orang Yahudi sangat memperhatikan orang yang memerlukan di kalangan mereka. Oleh itu, si Cornelius banyak bersedekah kepada orang miskin dan sentiasa berdoa kepada Allah. Tetapi Cornelius belum lagi mengenali Yesus. Allah mahu Cornelius mengenali Yesus. Jadi pada suatu hari, kira-kira pukul 3 petang, ketika si Cornelius dia berdoa, Allah telah mengutus seorang malaikat kepadanya. "Hai Cornelius," kata malaikat itu. Si Cornelius pun dia ketakutan dan dia bertanya, "Ya Tuan, ada apa Tuan?" Dan malaikat menjawabnya, "Segala doamu dan sedekahmu telah diredai Allah. Suruhlah orang pergi ke Yope dan memanggil seorang bernama Simon Petrus. Dia menumpang di rumah Simon penyamak kulit di tepi laut. Ada perkara penting yang akan Petrus beritahu kepadamu." Setelah itu, si malaikat pun pergi. Cornelius pun dia memanggil dia punya hamba 2 orang dan pengawal yang boleh dipercayai. Dia memberitahu mereka apa yang sudah berlaku. Kemudian si Cornelius menyuruh dia punya pengawal hamba-hamba dia. Kata si Cornelius kepada hamba dia, "Pergilah segera ke Yope. Di sana ada seorang lelaki bernama Simon Petrus. Dia tinggal di rumah Simon penyamak kulit di tepi laut. Bawalah Petrus ke sini dengan segera." Jadi keesokan harinya, para utusan si Cornelius pun tiba di Yope. Dan pada masa itu, Petrus sedang berdoa kepada Allah di atas bumbung rumah. Para utusan itu datang ke rumah Simon dan mengetuk pintu. Simon pun terkejut melihat 3 orang berbangsa Roma berdiri di hadapan rumahnya. Hamba-hamba Cornelius bertanya, "Adakah Petrus tinggal di sini?" Dan Simon berkata, "Ya betul, tetapi sekarang dia berada di atas bumbung rumah." Dan dari bumbung rumah, si Petrus melihat 3 orang lelaki itu, dan Roh Kudus di dalam hatinya berkata, "Ada 3 orang lelaki mencarimu. Bangunlah, turun, dan pergi bersama-sama mereka tanpa ragu-ragu, karena akulah yang menyuruh mereka datang." Lalu
Si Petrus pun dia turun dan mendapatkan para utusan si Cornelius. "Aku inilah yang kamu cari itu. Apa hajatmu datang kemari?" kata si Petrus kepada hamba-hamba Cornelius. Lalu hamba si Cornelius pun berkata seperti ini, "Cornelius, seorang ketua tentara yang benar dan takut akan Allah serta disegani oleh seluruh bangsa Yahudi, telah menerima pesan Allah melalui malaikat yang suci bahwa dia hendaklah menjemput Tuhan datang ke rumahnya untuk mendengar apa yang akan Tuhan katakan." Lalu si Petrus pun mengajak ketiga-tiga orang itu masuk dan menumpang bermalam di rumah itu. Kata si Petrus, "Esok aku akan pergi bersama-sama kamu." Dan keesokan harinya, si Petrus pun pergi dengan mereka ke Kaisaria. Beberapa orang pengikut dari Yope juga pergi bersama-sama dengan Petrus. Cornelius sedang menunggu mereka, dan dia telah mengajak semua kaum keluarga dan sahabat handainya ke rumahnya. Apabila Petrus masuk ke dalam rumah, si Cornelius, ketua tentara 100 orang askar itu pun dia sujud menyembah si Petrus di kaki si Petrus. Tetapi si Petrus dia tarik dan kasih berdiri si Cornelius, si Petrus. Kata si Petrus, "Bangkitlah, aku ini pun seorang manusia. Tetapi beritahulah saya, mengapa Tuhan meminta aku datang?" Kemudian si Cornelius pun kasih tahu, 3 hari yang lalu, seorang lelaki yang pakaiannya bersinar-sinar berdiri di hadapanku ketika aku sedang berdoa. Dia menyuruh aku menghantar orang untuk memanggil Tuhan karena ada sesuatu yang ingin Tuhan beritahu kepada aku. Sekarang kami semua ada di sini untuk mendengar apa yang akan Allah mahu kami ketahui. Lalu si Petrus pun melihat semua kaum keluarga dan sahabat handai si Cornelius yang sedang menunggunya. Lalu si Petrus pun berkata kepada mereka seperti ini, "Saudara-saudara, sedia maklum bahwa orang Yahudi dilarang berhubung dengan orang bangsa lain atau mengunjungi mereka. Tetapi Allah telah menyatakan kepadaku supaya jangan memandang siapapun sebagai haram atau najis. Oleh itu, apabila aku dipanggil, aku terus datang tanpa teragak-agak. Sesungguhnya Allah telah tidak memilih kasih. Sesiapa yang takut akan Allah dan mengerjakan yang benar, tidak kira apa bangsanya, dialah yang diredainya. Firman yang disampaikan Allah kepada bangsa Israel ialah firman yang mengkabarkan kesejahteraan melalui Yesus Kristus, Tuhan semua manusia. Allah telah mengutus Yesus dan memberinya kuasa untuk berbuat baik, menyembuhkan semua orang yang dibelenggu kuasa iblis, dan mereka menyelipkan Yesus. Tetapi pada hari ketiga, Allah membangkitkan dia dari kematian. Aku telah melihat dia yang hidup dan turut makan bersamanya." Kemudian, 40 hari selepas kebangkitannya, Yesus pun kembali ke surga. Dia telah menyediakan tempat bagi kita di surga. Sesiapa yang percaya kepada Yesus tidak akan dihukum, tetapi akan diselamatkan dari dosa-dosanya. Ketika si Petrus masih lagi berbicara, Roh Kudus datang dan turun ke atas semua orang yang mendengar. Mereka mulai bertutur dalam bahasa-bahasa lain yang diberikan oleh Allah dan memuji-mujinya dengan penuh sukacita. Kemudian mereka dibaptis dalam nama Yesus Kristus. Hari yang begitu indah, Cornelius tidak mahu Petrus terus pulang. Dia meminta Petrus untuk tinggal beberapa hari lagi dan mengajarnya serta kaum keluarganya dan sahabat handainya tentang Yesus. Nah, anak-anak, melalui cerita ini kita tahu bahwa Allah mengasihi semua kita. Tidak kira kita berbangsa apapun, Tuhan tetap mengasihi kita. Asal kita terus percaya dan mengenal Yesus dan melakukan apa yang Tuhan kehendaki, maka Tuhan akan senantiasa menyertai kita. Begitu juga dengan Roh Kudus akan senantiasa berada dalam kehidupan kita. Amin. Dan sekarang kita akan membaca ayat hafalan. Mari kita sama-sama baca. Dalam 1 Timotius 2 ayat 4e, Allah penyelamat kita yang berkehendakkan semua manusia diselamatkan. Sekali lagi, 1 Timotius 2 ayat 4e, Allah penyelamat kita yang berkehendakkan semua manusia diselamatkan.
Terima kasih semua yang telah mendengarkan cerita ini dari awal sehingga habis. Kita akan berjumpa lagi minggu hadapan. Terima kasih.